Ni'n eisiau yn dre Caerfyrddin, a maen nhw'n gweud bod yr dre hynna yn Gymru, so ni'n falch iawn. A ni'n mynd i dod ar dre nawr mewn i'r dyfodol, a ni'n eisiau datcarboneiddio'r dre, trwyddo'r Cyngor Tref. Mae prosiect yn i trial wneud arolygau ynni ar bob busnes a bob adeilad yn y dre, am ddim, so sy'n neb yn talu. Mae'r grant wedi dod mewn i'r Cyngor Dre. Yn hapus iawn fel Ynni Sirgar i cydweithio dy ffrindiau ni yn Ynni Teg a'r dre Caerfyrddin, Cyngor Dre Caerfyrddin, a ni'n mynd i cydweithio. Mae hwn yn prosiect cyffroes iawn achos ni'n cydweithio dy cwmni newydd enw Power Market. Beth maen nhw'n wneud? Maen nhw'n cymryd lluniau o'r awyr o bob adeilad yn ganol dre. A wedyn maen nhw'n dangos i ni a i chi beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim yn gweithio, fel phaneli solar, effeithlonrwydd ynni. Maen nhw'n gwybod y paybacks, maen nhw'n gallu ariannu os ni moyn dod i phaneli solar, y loans, y benthyciad, y bethau fel hyn. A hefyd, bydd nhw'n gallu prynu'r trydan ni ddim yn defnyddio a rhoi arian nôl i'r cymuned. So ni moyn cadw bob cinog arian sydd ynni o'r to i'r cymuned. So mae'r hen dref y dyfodol gryf. A beth bydd ni'n neud, bydd cael brecwast ar y 23rd o Mai, i dechrau, pobl gallu dod a cael brecwast gyda ni, cael sgwrs, a wedyn gallwn ni wneud arolwg ynni, neu survey energy, ar bob adeilad sy'n eisiau, a bydd y syniadau dod mlaen wedyn beth ni'n gallu wneud i datcarboneiddio, wneud y busnes neu'r adeilad mwy effeithiol gyda ynni. So mae un busnes dod i siarad, ni wedi cydweithio dy o blaen, Swim Wales, a maen nhw wedi bwrw 90% o biliau nhw. So maen nhw mwy gwyrdd, a maen nhw mwy o elw hefyd, so ni'n gyffroes iawn. So dewch i weld ni yn Mai, ar y 23rd o Mai, yn newydd San Pedr Civic Hall. Rwy'n yn y canol dre Caerfyrddin yn croeso i nhw i dod, os maen nhw'n byw yn y dre, os mae busnes dyn nhw yn y dre, os maen nhw'n renti yn y dre, yn licen i siarad gyda chi. Cyngor y dre sy'n rhedeg y siow, so ni'n hapus iawn cydweithio dyn nhw. Un peth am y brecwast am ddim, bydd e'n blasus iawn, ond well i ni gwybod bod chi'n dod, so os chi'n gallu cysylltu dyn ni i gweud bod chi'n mynd i troi lan 7:08 ar y 23rd, gallwn ni wneud siŵr bod digon o bwyd a coffi dyn ni yn barod, okay?